ha buisao sini riang rob ang korbuk ni area ni khobno sanai ang oinoni lai samai ho ani irni noni siang bo sajanai phono tongnai korbuk area ni burrok sini iro Tripura jati rok kama tong thanayo Jitendra Choudhury bobo Lok Sabha MP sini Revati Babu MP যদি no idayo sini riang somasni bagai jara age MP thanai rok bajobon riang sarok bok to khai kalang tha tabuk MP Revati Babu je parliament thangai sini Tripura rongni bagai nung ta kaisa mane sujog subida khai kalangni bagai nung naiha ba saitokha bono kisa ang munghala ani open mane samani se be to khai kalangha ang bosal Deborma thanto Jomate thanto Riang thanto Mok thanto any person thanto kaisa demand khaye jati ni bagai mo Tripura ni bagai mo Deborn bagai himbi to di sini riang roglai biti rupaya ale sini Tripura rogbo sag sini bo Revati lai thanjak bola sini bai sadi sanai rok sag nung mono wan sunai di nung Tripura ni bai ta kha